Horasma dihita salhudna, tapukama parminggota di manogoton, martangiang mahita di bagasan rohatabi. Amin. Sadarion kita merayakan Paskah sekaligus parheheon paropuan HKBP, tabegema Mars Wanita HKBP. Huria na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus, marlas ni roha jala marulupulup dotodita sadarion,
marningo jalama kamauliatehon pakokopon ni Tuhan Yesus tu portibion doho tu hita jolma pardosa lunga ditaluhon ibana hamateani dang marhuaso besorop ni hamateani maniopi akan porsea di Tuhan Yesus hamonangan ni Tuhata Yesus Kristus manaluhon dosa dohot hamateani do nata halaston ganu pari minggu alani di bagasan las ni roha alani pakokopon nai hupasat hamima selamat pasca ma di hamu saluhutna Selamat Paskah mahang di hamu. Marhite-hite haheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate di papatar tu hita pabuanong di bodut hamatean saliling-liling na apuson na mailu-ilu sian na sabohi marlas ni roha mahita mida hatuon nai marede mahita sian buku ede nomor siaopat ayat sada dohot tolu. Dominus
ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariodo na jinadihon ni Jehovah, marolopolop jalamarlas ni roha mahitadisi, batu nang binilokon ni akapade bagas, imagabe batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halonganga doi anggo di matata, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mau lihat do hami tuho, ala ditaluhon ho do dosa dohot hamatean, marhite hite hama matemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakiri mon na mangulung hami ala ni hahehe on mi, dak pola bema biar hami mida hamatean, ay ho do ulu nami, ruasmu do hami. Di pausat hodo hami sian hahulomon tu hati uron, sian hamatean tu hangoluan. Atong pergogoy mahami mamuji dohon mangoloy ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan haporseon na mangolu. Pai masahat hami tulabungmu. Amen. Patik ni debata di pesta parjolo parningotan haheheon ni Tuhan Yesus. Imana tersurat di Rom onom ayat 10b. Tu debata matahe pasahat hamu dirimuna songon akan nang pinangolu sian namate. Songoni nang ruas muna. Tu debata mai bahan senjata ni hati goran. Rak mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata. Saya pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen.
Tatopoti madosata di adopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama nami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa di hami halat na dangolon, marhite-hite Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Namate jalana hehe sian namate, lao makokop hami. Saya asima roham di hami, akan mengarsakkan dosa nami. Saya sahabi matu bagasan rohanami, hasesaan ni dosa nami i. Huparhatopot hami, dang polindope diri nami gabi senjata ni hati goran. Mangulahon lomo ni roham jala makamuliateon haluon na pinatu pami. Girgiran dope hami holan mangulahon lomo ni rohanami. Payun rohanami asa ibulu pasat kami diri nami. Pasauton lomo ni roham dohot mangulahon haluoni. Lehon matuhami todim na badiyay. Asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami nga makar porseaon. Lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasat hami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Humokop hita gabi dosa ibana naso tumadda dosa. Asa gabi hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata di gijang.
hatani debata tu turpu di pesta parjolo parningotan haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Imana tersurat di Markus 10 mamuka maisian ayat sada saat rodi ayat walu tajah hama marsikat soring. Asadung salpu ari sabati dituhor si Maria Magdalena doho si Maria ni si Jakobus rab doho si Salome mah ragam-ragam ni nahus-hus lao mamiahi bakena. Jadi masa sugo di hari parjolo dung sabati lahu manasida tutanomani dina bicar matani hari. Masih padohan donasida ise mamanggulang batui di hitasian baba pituni tanomani Memerendo paki nasida di damana di bulang batui aina balga situ tudoi. Dibongoti nasida ma tanomani gabe di ida ma doli-doli sahalak parulos namar linang-linang hudul tukan siamun jadi ma biar situ tu mana sida Alainina domadok nasida una mahamu mabiar diduli hamudo Yesus nasia Nasaret nang diparsilakon nunga hehe ibana dang dison ibana ida hamu ma inganan hapean naun lao mahamuna babua hamuma tua kasih siana doho tu si Petrus jolananna dohamu tu Galilea disima idaun muna ibana songon nong didok hian tuhamu dungi luar manasida ma porus yang tanomani alas akadot donasida jala termali jadi dang adong di pabuah nasida agia tuise aina tahuta dorohal nasida ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala nau peopsa amen. Tidakon mahaporsiaw tay songon nahinati dakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rap mahitamandok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi dotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di Purbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni silatus na mati terpajal di ibana di hau pinor silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehova amanai di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditod di Purbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia do diasesani dosa
doho dihatai namandok, mulak mangulu do sogot daging halak nong mate, doho dianguluan nasora sudah. Amen. Kor ina Naomi.
Wik Romangun Tolu dohot opat di bagasni keluarga Insinyur John M. Tampu Bolon Boru Sitohang, Jalan Gurame Raya nomor 8A Rawamangun. 2. Wik Rawasari Cempaka Putih di bagasni keluarga Pulo Napitupulu Boru Simorangkir, Jalan Cempaka Timur 25 nomor 10 Tolu RT 14 13 Cempaka Putih. Tolu Wik Penggilingan di bagasni keluarga Nyonya Billy Hutauruk Laurencia Boru Sihombing, Perumahan Pulau Indah Blok AM nomor 10 Tolu Penggilingan Cakung. Kamis 4 April 2024 pukul 10 siawib. Sada Wik Kayu Putih di bagasni keluarga Martahan Baringin Siahaan Boru Sihombing, Jalan Kayu Putih Selatan Tolu Ep nomor 12 Jakarta Timur. Pesta Haheheon Tuhan Yesus Paduahon. Senin sada April 2024 ima pesta Paduahon Parningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Patupau ni huriata do parmingguan sahali masuk pukul 10 wib. Marbahasa Batak. Sude ruas ni huriata dohot anggota kor pinangidoma asa mandohoti parminggoni. Pandidion Nabadia. Minggu 7 April 2024 di parmingguan pukul 10 wib patupau ni huriata do pandidion Nabadia tudak danak. Ruas ni huriata nanaeng mamboan ya nakona manjalo pandidian Nabadia asa Roma mendaftar Huhud Marguru di hari Jumat 5 April 2024 di gereja. Jala di Bonma surat pengantar sian sintuawik, fotokopi akte lahir, dak danak dohot kartu keluarga huria. Ari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus dohot parheheon ina HKBP Romangun. Minggu sadarion 31 Maret 2024 ima pesta parjolo Ari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Di patupa huriata do parmingguon songon nasomal, jala di sadarion ima parheheon ina HKBP Romangun. Alanii di sude parmingguon sipul jamita manjahatikting mandok hata do sian seksi perempuan HKBP Romangun. Periodisasi fungsionaris Parartaon, Sekretaris, Bendahara, Dewan Seksi Dohot Pendamping Seksi HKBP Romangun. Hombar tu pelaksanaan periodisasi di HKBP Romangun. Rencanana dohot jadwal pelaksanaan periodisasi boima di jaha di harotas tikting. Family Gathering. Hombar tu haputusan Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta taringo tu program khusus tahun Okumene inklusif 2024 naeng di patupa do Family Gathering Parhalado Goktiki dohot keluarga se HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Family Gathering di patupa hari Kamis Jumat 45 April 2024 inganana Grand Forest Hotel Bogor. Pandita HKBP Romangun Pasidohodo di Ulaoni. Sekolah Alkitab Perempuan HKBP Distrik Walu DKI Jakarta membuka pendaftaran mahasiswa Sekolah Alkitab Perempuan tahun ajaran 2024. Pendaftaran dibuka mulai 28 Maret saha 25 April 2024. Inganan kampus Gedung Lembaga Pendidikan dan Pemberdayaan Distrik Walu DKI Jakarta. Jalan Selat Bali nomor 1C Blok E12 Kapling Angkatan Laut Duren Sawit. Jala jam kuliah belajar Ganum Ari Rabu jam 10 sahat jam 12 WIB. Ruas ni HKBP Romangun Boi Mamandohoti Sekolah Alkitab Perempuani Jala diboan ma surat rekomendasi Sian Pandita Resort. Dibuan ma tiki perkuliahan, permulir, pendaftaran, boima dibuat sian kantor sekretariat ni huriata. Tikting nanaeng marbagas.
Naeng manjalo pasu-pasu parbogasana Daniel Charles manurung. Ruas ni HKBP Getsemani Resort Pondok Gede. Anak ni Amata Edward manurung. Tubuh ni Inata Surya Boru Marpaung. Dohot Orowana Apriani Kristina Boru Simanjunta. Ruas ni HKBP Rawamangun Wek Jatinegara Kaum. Boru ni Amata Usman Simanjunta Nahinan. Tubuh ni Inata Herlina Boru Situmorang. Pama Sumasun hari Sabtu 20 April 2024 di Gereja HKBP Resort Mahanaim Pematang Siantar. Di pasu-pasu Tuhatama Parsari Peonasida Gabe Parsari Peonadenggan di Tonga-Tongata Tar Lumobi di Joloni Tuhata. Ruas Namonding. Nah di hari Sabtu 30 Maret 2024 nunga Jumolomonding sahalak ama Evangelis Marsius Yahaan umur 77 tahun tinading ni Inata Humisa Rotua Tampu Bolon Nahinan. Alamat Komplek Diskum Jalan Cakrawijaya 10 Sada Blok C 50 Cipinang Muara Jakarta Timur Wek Duren Sawit. Tuhatama nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga natina dikon. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting nang pinarade ni huriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaon aka si patu pauta bahen sangap di guarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion maliate. Parhorasan ma dihita saluhutna, jala selamat Paskah, dohot selamat hari Minggu ma dihamu saluhutna, amanami, inanami, nang saluhut aha anggi, saluhut mandohoti, Minggu Pesta Paskah di gereja Manang Marhite live streaming. Pinuji ma debata namangalehon anak nana sasadai, gabe haluaon dihita, asa gabe partohap hita di harajaonna. Nunga hehe Kristus sian tanomani, jala haheon nai gabe haheon dihita naung tinobusna. Na huhormati hami, amang pandita resort HKBP Rawamangun, amang pendeta Baner Siburian MTH, amang inang pendeta fungsional, Ketua Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dohot Dewan Diakonia, dohot Sude Parhalado, nang saluhut ruas ni huria, namar saor di Mingguta Sadarion, hami saluhut panitia parheheon, seksi perempuan ni huriat tapasaton, selamat Paskah ma dihita saluhutna. Di bagasan Pesta Paskah ni huriat ta HKBP Rawamangun Sadarion, Laos suhuddo di patupa huriat ta pesta parheheon perempuan ni huria, laho pahisaton pagabasion tu aka perempuan ni huriata. Pesta parheheon perempuan ni huria nagabe sada program unggulan seksi perempuan huria di Dewan Koinonia HKBP Rawamangun, lau manjau huhut paheheon aka perempuan huria, asalam dungo dohot rade marhobas tutuhan di keluarga, huria dohot masyarakat. Hombarto orientasi pelayanan HKBP di tahun 2024 ton, 5 tahun okumeni inklusif, napasi dohot doaka perempuan ni huriata di aka pakobasion hombarto okumeni inklusif, na di patupa huriata HKBP Rawamangun. Di tahun 2024 tema Paskah, dohot tema parheon perempuan HKBP Rawamangun di tahun okumene inklusif ima, hidup sebagai alat kebenarannya, diambil dari Roma 6 ayat 13. Subtema kuasa Paskah, membangkitkan semangat perempuan HKBP Rawamangun menyatakan kebangkitan Tuhan Yesus melalui pelayanan yang okumenis.
Di pesta Paskah dohot parheon perempuan huriatta di taunon, di patupa panitia dohot aka perempuan huria aka kegiatan bazar, aka sipanganon dohot tekstil, marhite na paheheon UMKM na adong di punguan-punguan kur. Aka perempuan huria pasi dohot di aka pa kobasion ni huria di minggu Paskah sadarion naing patupaon perempuan huria makunjungan gerejawi dohot bakti sosial tu huria HKBP Marunda ima di awal bulan April naroon. Seksi perempuan huria HKBP Romangun masuk tu bagian ni Dewan Koinonia na menaungi aka perempuan na adong di huriata HKBP Romangun jala adong opat punguan kor huria songon inganan parsaoran dohot pamujian ni Tuhan debata ima punguan ina Kamis, pungan ina Naomi, pungan ina Sola Gracia, dohot punguan ina Gloria. Di partikianon hupasat tamima akar ragam ni kegiatan na dipatupa seksi perempuan huria SPH marhite tayangan video singkat. Yesus makirim asalam tutorop na aka perempuan rade masih padohot di ragam kegiatan perempuan huria lau makobasi aka ulaun di huria huhut pasidohot di sada-sada punguan kur naung adong di huriata lau mamuji Tuhan. Marhite pesta Paskah dohot pesta parheon perempuan huriaon naing magabe marsangap goar ni Tuhan Yesus Kristus
si palua naung hehe sian hamatean gabe haheheon akana porsea di ari marsugut. Jala marhiteon mahu pasat tami hata mauleate tu amang pandita risot, pendeta pendamping perempuan, dohot saluhut pandita fungsional, Dewan Koinonia, amang dohot inang parhalado, dohot saluhut pengurus na akka anggota nipungan perempuan, nama ngaleon roha, dohot partisipasi gabe boy mardalan dohot denggan, saluhut kegiatan di pesta perempuan di Huriatta. Lau mengunjungi hata huasion, hupasatami mahata selamat pasca dohot pesta parheheon perempuan. Saya diramoti huhu di pasu-pasu Tuhan Yesus mahita saluhutna, tabe dohot parhorasan masyak kami, saluhut panitia parheheon perempuan Huria HKBP Rawamangun tahun 2024. Tuhan Yesus mandongani hita sude horas. Shalom. Jemaat HKBP Rawamangun beserta majelis yang saya kasihi, dalam nama Yesus Kristus Tuhan kita, dengan penuh sukacita saya menyampaikan kepada kita semua selamat Paskah bagi kita semua. Saudara yang kekasih, beberapa bulan yang lalu dalam ibadah Pesta Botilon kita menyepakati agar gereja HKBP Rawamangun semakin meningkatkan pelayanannya melalui media-media yang ada di gereja kita, sehingga dapat menjangkau semua warga jemaat kita, terutama anak-anak muda dan sekolah minggu. Hari ini dan beberapa hari kemarin kita sudah mempersiapkan salah satu alat pendukung pelayanan di gereja kita, yakni Videotron, sebagaimana dapat kita lihat dua di depan gereja kita. Maka dengan sederhana saya meresmikan pemakaiannya sekarang pada Minggu Paskah yang membahagiakan ini, tepat sekaligus pada Minggu Parheheon ibu-ibu yang kita kasihi. Dengan ini saya meresmikan pemakaiannya dengan harapan semua kita semakin berbahagia, bersukacita lewat pelayanan media di tengah-tengah gereja ini. Namun saya juga menghimbau Bapak Ibu sekalian, meskipun Videotron sudah ada di gereja kita, tapi jangan sampai lupa membawa Alkitab, membawa buku ende, dan perangkat pelayanan yang lain. Sebab Videotron bisa saja sewaktu mengalami kemacetan, tapi kita akan tetap memiliki perangkat pelayanan di hadapan kita masing-masing. Saya menyampaikan terima kasih kepada panitia Pesta Botilon tahun lalu dan juga tim pembelian gereja kita yang sudah mempersiapkan ini dengan sebaik-baiknya. Saya juga sekaligus menyampaikan selamat Parheheon untuk para ibu-ibu HKBP Rawamangun yang sudah aktif di gereja, yang akan aktif maupun di mana saja kita berada. Demikian Bapak Ibu sekalian, sekali lagi saya menyampaikan selamat Paskah bagi kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.
dameni debatana sumurung sian salut naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikira munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamunaka damang lumobiaka dainang paropuan ni Huria HKBP Rawamangun dan adik-adik kami anak-anak muda, terimalah salam dari segenap pendeta, penatua untuk kita sekalian. Selamat Paskah Marihita Saluna. Berita nauli mamakulingi mabuhalihita di minggu Paskaon tersurat di Yesaya 25 ayat 6 Rudi ayat sia songonom mahatana. Jadi padirion ni Jahuba sebaut ma di saluhut bangso sada haroan di dolokon. Haroan na talmis, haroan sian tuak anggur naung leleng, sia si panganon na hojal, sian akka anggur na galia na pita. Dungi pasisyon nama di dolokon, hire-hire na hinukupon, tu saluhut akka bangso, dohot pakukupi na hinukupon, tu saluhut akka parbigu. Boduton na mahamatean saliling-liling na. Jala apusan ni Jahuba ma ilu-ilu siyan na sabuhi. Jala padaon na mahaurahon ni bangsona di sadok tanoon ay nunga Jahuba maddoki. Jadi dohon ni halak madiarin na sasadai idama oddo debatatta na itahaposi na mangurubihita disoddo Jahuba na itahaposi marulupulup mahita jala marlas niroha mida hatua otai ima saana hamun kadamang doho dainang di pesta Paskah sedarion di juhodo marlas niroha mahita jala marulupulup mida debata ni hatua utai ala ari Paskah ima ari hamonangan ari haheheon marlas niroha hita ala talu dosa talu sibulis talu doh serop ni hamateani. Kalau anak muda di kampung mengatakan dang talu sorop mi hamateani, alai bahasa na hobar tu anak muda idok sudah keok amang sibulis. Ala berhite-hite pas kau dosi kok mahaluota jala manok tong mangulu dihita. Oleh itu disada Korin 15:17 al surah sohehe Kristusi sian hamatean magopodo hapor seomuna. Sekiranya Kristus tidak bangkit dari kematian, tidak ada gunanya kita punya iman. Karena iman itu sudah gugur. Dan adong gunana hita majaha bibilon. Alam moloso hehe bana berarti dang
marsoba tu debata namonak kita. Seandainya Kristus tidak bangkit dari antara orang mati, tidak ada juga gunanya kita berdoa. Karena dia tidak lagi mendengarkan doa kita. Dan sekiranya dia tidak bangkit dari kematian, tidak ada jemaat, tidak ada HKBP Rawamangun, tidak ada punguan Ina Naomi, ayah hedeno muna anggotong mate Tuhane. Iban na marulupulup situtudo rohata marhite-hite Paskah ari haheheon ni Tuhata Tuhan Yesus. Didoakan na bisuk pesta Paskah do uno ni nasa pesta di tonga-tonga ni Huria. Alai laus adong gotong madok, kenapa mang Natal lebih banyak padahal kita Paskah gerejawi yang paling besar. Padahal sesungguhnya kalau kita amati kalender gerejawi masih ada 5 minggu lagi. Mulai sian Quasimodo Keniti, Miseriar Cordias Domini, sian Jubilate, Rogate dan lain, semua itu masih rangkaian pesta Parheheon, pesta Paskah di Tongani Huria. Iban naidok dihata na asing Paskaodo uno nginasa pesta Festum Festorum, pesta dari segala pesta. Alanido harorota di bagasa minggu dang naholan memperingati atau merayakan secara seremonial, tetapi yang terutama ialah menghayati, mengalami ulang kebangkitan Kristus itu di dalam kehidupan kita. Anggo Holanda merayakan do magopodo per minggu tahun. Alai konado do hita makilala mengauhon, menghayati, menghidupkan ulang karya kebangkitan itu di dalam hidup kita. Hamuak kadamang dohok dainang taida mazunaking di trupuk data jahai adong tulu mabain hita marlas ni roha jala marulupulup tapamana mazo nadiaya onomi idok di sisongonon padirion ni Jehovah Sewaot ma di saluhu bangso sada haroan di dolokon. Haroan naidak sembarang haroan alai haroan natalmis, perjamuan yang sangat indah. Dada holan sekedar perjamuan songon hita tu hita rupani, alayon perjamuan rap dohot Kristus. Ido ede naribuku ede tai hasapuran rea. Kita bersama-sama dengan Kristus, kita dijamu oleh Kristus. Setiap kita beribadah di gereja Tuhan seperti minggu ini, sesungguhnya Tuhan sedang menjamu kita makan. Tuhan sedang menjadi tuan rumah, mengundang kita untuk makan bersama. Alai tutu dang mangan saksang, dang mangan panggang, dang mangan naniura. Alai mangaton hatani debata. Kalau kita merasakan seorang tuan rumah mengundang kita makan dengan segala makanan yang enak, yang lezat, kita pasti mengatakan burzunai puang perjawi. Sudap tahidala, busur tahidala, tabba vitamin do lan akanas. Itu baru seorang tuan rumah yang menjamu kita. Tetapi dalam minggu Paskah, Tuhan sendirilah yang menjamu kita lewat makanan surgawi, firman Tuhan yang kekal
untuk selama-lamanya. Imalas drohat na perzulu, harawan na talmisi, harawan na sudapi na tabui, marhiti-hiti hatani debata. Alani do magoporo molorohita tu bagas joro, dangadong nang guapala uhir bagas masuk, hatai itu hita. Alai kemula di bagasan ulup-ulup do las niroha nasian tu hatai. Ima las niroha na perjulu. Las niroha na padua hon tapamana mazolo muse di ayat pitu. Boleh tampilkan media ayat pitu. Didok disi dungi pasision nama didolohon. Hire-hire na hinukupan tu saluhut aka bangso. Dohot na hinukupon tu saluhut aka parbigu. Pasision na didok hire-hire na hinukupon. Tapi saya cek dalam bahasa Indonesia lebih enak. Tuhan mengoyakkan kuasa iblis. Di terjemahan nasi ngidokon Kristus ti mangaribakon hamatean. Dia boleh bertokar adok sada bawa doh dongan na ribakon may mana indaropani madokon lao pamatehon name. Tapi ini Kristus yang mengoyakkan kematian itu. Hire-hirei kain perkabungan ini asa gabi bolus nang hadiriota rapon tuhatai. Itu berarti dalam minggu-minggu pasca ini sukacita yang kedua ialah Kristus itu sedang merobek, mengoyakkan apa duka cita kita dalam hidup ini. Manang nasahi tapi manang naholsot tapi ro debata mabuke mabulok koni asa si kopita marlas niroha. Patuluhon las niroha tadiaya walu. Didok disi belum ditampilkan media juga ya. Nah, ini belum bangkit Kristus di sana rupanya. Boduton nama hamatean. Las dirohan na patuluhon Kristusi debata mabodut hamatean. Molo gari hita mabodut tinga-tinga. Tawo turo tinga-tinga tae. Nggak luar biasa ya teh. Apalagi muladong misalnya kuda lumping, boy doh labang dibodut, toho mang na toho asing masui. Alayang go Kristus na dibodut ahama, hama teyan, ibodut ton. Behama no yang perbodut ni Tuhan Yesus Tuhan matian ini naro harupani alani wasonai. Datuk solas roha, angai bodut debata PHP. Hamatiani. Dangadong be huasona. Dangadong be soropna. Ainunga dibodut tuhata Tuhan Yesus sorop ni hamatayan. Laos ihut apusan nama ilu-ilu. Jala padaon nama haurahon ni bangsona. Hamunak kadamang dohot dainang lububi secara khusus akka perempuan sederion nang merpesta parheheon. Sautik latar belakang Yesaya 25 on ima Israel na di Juda tagad diuluhon Raja Ahas merporang dohot hahana di utara ima Israel utara. Israel utara on mardongan-dongan tu
hala Aram berkoalisi. Raja Ahas sotung laos mate hamen non narohana ope berkoalisi mau tu Raja Asur. Marporang majuda namarhaha maranggi dohot Israel Utara. Alai masing-masing mertebuni tuhuasuni senjata. Israel berlindung di bawah Raja Aram, Israel Selatan Juda berlindung di bawah kuasa Asur. Ise monang Israel Selatan Juda niluhon ni Raja Ahas. Allah di backup oleh Raja Asur. Alai dasar penjajah dung monang Raja Ahas dari selatan ini nirupan ni Raja Asuron. Tahun 701 datang pula Raja Asur tadi yang membantu Juda ini menghabisi Juda itu sendiri. Tuhan mengingatkan mereka, karena engkau Juda berlindung di bawah kuasa manusia, bukan di bawah kuasa Tuhan. Allah martabuni ho dibalikngi huason senjata, mangasaho botohon dan mangasahon huason di debata ikon pesan, ikon marsikor ho. Allah di tadi koko debata jauh. Jojo nang tu hita di pesta Paskaon asa saido san hita akanong makamonakon Kristus gabi si palua di hita dauma akan mangasahon balgani botohon na. Maka pemazmur sering berkata, janganlah berlindung di bawah kuasa manusia, tetapi tetaplah berlindung di bawah kuasa Tuhan yang maha kuasa. Hamunak kadamang dohot dainang anggo dimulana tu bangso Israel namar sikorido hatani debata nau tajahanak king di Jesayaon. Nang penang marsikor hamu, nang penaung naung matene hamu, alaya si rohaku di hamu, tulu naking las di rohai, buanok kumahamu, maka sagaton harwan na talmis. Paduahon buanok kumahamu asa ribakonok kumasude akka holsone rohamu. Dungi patuluhon naking dibodut Tuhanima hamateani. Datuk solas roha nasida. Inilah Bapak Ibu Minggu Paskah, agar sukacita kita genap sempurna lewat menghayati kebangkitan Kristus dalam hidup kita. Nuaing khusus majo Tuhan wakaina nami paropuan ni huria namar pesta parheheon doh sude ham wakaina diwek di tonga-tonga ninganan Nabi doh namar minggu nuaing merhita live streamingon dan juga para perempuan gadis-gadis yang diberkati oleh Tuhan. Mengapa selalu pesta parheheon selalu dirayakan pas pada pesta Paskah? Bagi orang Yahudi, perempuan itu sebetulnya orang yang sangat lemah. Perempuan itu kelas 2. Nang naik kelas do sudah perempuan merhite-hite parheheon itu hatta. Kelas 2 hiad do sudah ka perempuan dimulane. Dang boy do perempuan ni Yahudi hudul rap dohot akabawa makatahatai di julu. Nasumana dadiri dui. Dang boy boru-boru gawe saksi di pengadilan. Karena perempuan itu dianggap lebih banyak bohongnya daripada benarnya. Maka tidak layak perempuan untuk dijadikan sebagai seorang
saksi. Ketika penginjil memberitahukan orang yang makan diberikan Tuhan, jumlahnya berapa? 5.000 orang. Dang dohot depe hamu isi. Hola nak kabawa depe. Belum masuk hitungan waktu itu. Mirip seperti tarombo kita orang Batak. Dang dohok di taromboi boru. Itu sebabnya bagi orang Batak masih mau melakukan hal-hal yang tidak sepadan dengan firman, meludang adong anak konna bawa tubuh ni boru-boruon diserakon. Tetapi laki-laki di zaman kita memahami Alkitab, kalau kau juga masih memahami perempuan itu kelas 2, kau bertobatlah juga kau. Kelas 2. Tetapi Paskah mengubah semua itu. Bahwa perempuan Tuhan jadikan sebagai saksi pokok, sebagai saksi utama untuk perkara yang besar. Bukan pula untuk perkara yang kecil, tapi untuk perkara yang besar. Iban daga bekala sadan wang aka perempuan rap dohot aka bawa. Bahkan sebetulnya anggo di haheheonon hita ka bawa don daga bekalas 2. Aka boru-boru gabe kalas sada. Di mana kasih Petrus yang mengatakan, Tuhan, saya tidak akan pernah menyangkal engkau kapanpun hingga saya mati. Tu dia dah ulang lau si Petruson. Uban naso di ngotoro tikito tu tanomane. Kemana mereka pergi? Kadang-kadang kalau kita renungkan Bapak Ibu, nah tu dia ulang lau nate. Kemana murid yang dia kasihi si Yohanes dan Yakobus? Nang lupa ingatan dulu yang halai pada saat ini. Kita tiak kabawa te. Tungapala memorinya kaparopuan do nama cai segar luar biasa. Walaupun Yesus tidak langsung berkata pada perjamuan kepada perempuan bahwa dia bangkit pada hari ketiga, padahal murid tidak ada yang datang justru para perempuan. Isi mata heyak kainang boru-boru natului. Si Maria do 2, sada me si Maria orang ndak tutu baron ndak permingguan molo nang botomuan. Maria Magdalena. Satu lagi Maria Yakobus. Lalu ketiga Salome. Molo sodingo akainat tenutulon dak toho hamo parheheon. Itu luca mewakili perempuan bahwa mereka mengingat, memorinya tajam, mengingat apa kata-kata Tuhan Yesus. Mangingok na denggan do maksud nate, dang mangingok akan aso denggan. Ay mula dong tetanggam memijam baskom sa taon na liwa, una pula ingot-ingot itong. Asipata oro do tong dingot sa taon na liwa, dipijamod do baskom sa jabla suipulaho sa rudi saunari. Tapi mengingat hal-hal yang lebih baik. Tu dia do lao tong si Lasaruson hulaing. Ngapo la di panguli wanasian hamatean. Naso manguldo tu pikiran dah ulang madok, nang gua palor tikik ku madok mauliati Tuhan Yesusi. Lao mazuau laho merenida. Kemana yang 5.000 orang itu? Semua pada lupa.
Lapatan na hamuak ka na namin na marpesta parheheonon, memang juk doak ka bawaw lupa. Ay anong matong si geok pajupa sada ama dongan na ama masih mana sida kompak dungi adong ma ina dijabui bikin dulu kami minum sayang enak di mana tong hilong ang marohani bawon mesra na ipang dongak konden marsayang gua halahidi jab tambahkan dulu kopinya kasihku lam longang marohani dongan naon hamang au sobui sono kompak nga do inat tadi dijab besti sekali lagi dulu tambahkan dulu gulanya penasaran madongan naon puang bihado ben meniru sono ma kompak ngutu amat tadi dijabu tu inat tadi jabu inda aido aina sohwi ngok do warna ngalupa ugo warna rupanya karena dia sudah lupa dia mengungkapkan bahasa-bahasa seperti itu sudah meyakaina molo masih pengota do dijauh te lupa si Lazarus lupa si Sianon lupa si Petruson tapi Maria Magdalena, Maria Jakobus dan Salome langkah kepada murid-murid madok nunga hehe Tuhan Yesus. Gabe parbarita si sukunon, gabe parbarita na tutu si tutu. Langa dong nanggosade pesa si tolu halahon parbarita na palsu, mamaritahon hoax. Ito hubayak ko manueng holapungan inan aktif di gereja ton noeng ngadong kora sekitar 150 halak molo holanipe madok hatana si tong ngaluar biasa dampaknya memberitakan kebenaran dalam Tuhan. Alai ahado setelah what is the next? Iko sah datang hita mangulahon misi di hamonangan ni Tuhatai. Sedarion tanggal 30 sada Maret. Dan pada tanggal 31 Maret juga tahun 1861 ada 2 orang yang dibaptiskan di gereja kita. Dan inilah pertama-tama yang dibaptis di gereja HKBP tanggal 31 Maret 1861. Berarti 163 tahun yang lalu. Sekarang kita sudah kurang lebih 5 juta bahkan lebih. Dari 2 orang dibaptiskan tanggal 31 Maret 1861 sekarang sudah kurang lebih 5 juta. Bukankah ini mujizat berkat Tuhan yang luar biasa? Ise masih 2 halak terdiri tanggal 30 sada Maret itahe. Ontong masuk suku tua kaparopuan na perheheon sedarion. Hanya 2 yang pertama-tama dibaptiskan. Mula ni naporsea nama katidakon haporsionna di HKBP dimulai dari 2 orang. Yang pertama Simon si Regar. Dia kamarga si Regar di Huria HKBP Rawamangun ikut dingok deh. Napaduahon Jakobus tampu bulun. Akan meragata pubulu pe tongma burju-burju mangalehon rohana guguna tangyanga tu Hurian itu hatta.
Simon Siregar, Jakobus tampu bulun. Dimulai dengan 2 orang saja. Persis 31 Maret 1861. Ibanda hukuti pohon hamuak kainang lubo biaka paropuan, berarti hari ini memiliki makna khusus bagi kita. Penginjilan yang hanya dimulai dari 2 di baptis menjadi kurang lebih 5 juta orang. Semangat haheheon itu hataido nama merhati hita bui sahat tusi. Asa hehe hita nang tua ketiki naneng ro. Punguan ina yang diwek yang belum masuk kepada punguan ina ro matok kamuna. Pilih tamu sada sian na opat punguan ditongani huriaon. Akan naung mabalu boy marotu Naomi. Boy matong nakana tumua rotu para Kamis. Tu sola gracia manang wakana posone itu gloria. Semua ada yang cocok bagi kita. Ala memang najuk-jutat dotong akaparopuan gabe baris terdepan makobasi ulau di tonga-tongani huria. Ngabe habe dong ngaturpuk munai. Nga si Maria Magdalena, si Maria Jakobus do si Salome na Barzulu makatidakon haheheon ni tuhatay. Itu yang luar biasa na humakay na nami akaparopuan mertua mahamung memiliki kesempatan pertama saksi kebangkitan Kristus dan saksi kebangkitan juga ke depan lewat program-program kita di tengah-tengah gereja. Lalu si Petrus doh si sianday dong ro baru-baru na tuluan tu kuburan ni musa barnida lau. Lapatan na dangolo na sida mengecewakan aka paropuan ni. Dung di baritahon roro na sida. Dang gabe dokon toy ma anggodung gabe kodak pola dangin nabe. Lapatan na tuhita ka ama anggodung go pala roa matau na tong akay na taon majohita marminggu pertanyaan tulaun huria unang betong jual-jual mahalaka ama. Apalagi melalong akay na ukar rohana gabi si tua suatu ngadong be ama madokon saya tidak setuju. Hape nga martangyang imana mameleho dirina gabi marhubas di tonga-tonga ni huria. Najuk juta do sudat ulau ni huria ala sesetuju amat tay. Gariadan yang ikut topangommu ma, ikut paborhatommu, ikut tangyakonommu ya. Anggodunggo sian roham inang siadupan, au rela ma au manaruhoko ganup marsermon. Basta bamatok semangat ni inatay mangulaw naka ulon. Hamuak kada mang doh dainang laus diaryo mauliati doh nota tutuhata ala nunga boy tapak ke video tron na matsayuli di julu. Alay songon naudok naking dikata sambutan patujulu dang si haposanon akka elektronikon. Hola debatado si haposat. Sotong so ibu bibil lebih. Ay maten non listrik modohodok per media sosialan gaor hita. Jai kon anggapot tado siswa deh atau katakanlah pai dua. Ala yang goda tatiop ikut tonggo bibil tahun. Sotong gay marsigat tu kita tu son. Jai mulaong namuruk dang mangulu video tron dohot live streaming akan na sumabuan bibil ladui doh na sumabuan buku edena adang bo terpaksa kita tegangan na dengan listriknya menyala
Oleh karena itu tetaplah kita membawa Alkitabnya ke gereja, buku ede kita. Apalagi adong guna tuari sedang hubigi songon nama tiur-huru amang video troni tak cocok tuau inna. Hai buha horoi nang niku. Ai gabe terida mang jerawat tu. Jaga ibe holsoa ni mana ala terida jerawatna. Anggo urusan jerawat tua mata me pabuha motong ijab. Alai ta ulopon tazalo darawat dengan mudah-mudahan juga anak-anak muda yang pengen lebih keren dengan media sosial, bawalah temanmu beribadah di Rawamangun. Mudah-mudahan engkau dapat berkat, hatimu senang, hatimu bersuka cita. Martanya maita. Mauliate jala puji-pujian marohanami di hawali Tuhan. Nunga heheho manaluhon sorop ni hamatiani. Gabe sikop situtuma di hami haluaon. Dohok ngulu na manoktong rudi salilingi lilengga. Dangadong be ganggu rohanami martuhat to Tuhan Yesus. Alahehe duibana manaluhod zorbut ni dosai. Dibahini lam tugomalna, lam tuhibulna ma rohanami martuhan dingulu siganu pari. Terlebih kepada anak-anak muda di zaman digital, di zaman modern ini, agar mereka memiliki cara pikir yang lebih alkitabiah, pola pikir yang lebih teologis, bahwa kebangkitan itu adalah jawaban terhadap segala keraguan bila mana mereka berdiskusi tentang Trinitatis, tentang Tritunggal dimanapun mereka berada. Sehingga mereka tidak ada sedikit pun keraguan memilih, memutuskan, menghayati bahwa Kristuslah Tuhan dari segala Tuhan, Raja di atas segala raja. Pasu-pasu manang aka paropuat di sadok huriamon. Lumubi natongon marpesta parheheon di bagasa tikyon. Marhite-hite haheheon ni Kristusi. Dohok manang akay na nami hitsat siya nakana tarpidim. Hitsat mangulahon nakaulah nauli di tonga-tonga ni huria. Nang dia kaparpunguape. Gabe saksi si tidangi akan natutu si tutu. Jala si tidangi dia kaulau nabalga. Gariada di Pakehodo Maria Magdalena, Maria ina ni Jakubus, Maria si Salome. Mamari tahun haheheon ni Kristusi perzulu tuak kasih sayang. Nunga gabe mitra kerja akka perempuan di bonanai rapdot akka sesiam. Gabe sada nasida mamari tahun haheheon ni Kristusi. Tu sadok pertibion. Saunari pehami pe Tuhan. Sadama nang akka ama doho ina. Sadama sudia ka perempuan ni huriamon nang dohot akka ama. Bahkan gariada tahe gariaka ama dia katikina parpudiodo nagabila moru harorona pabahenanna partisipasina pakke manang aka inanami ditongan di bagas nabi songon natulu paropuani pabuahon makripasi akka sisiani laho makatidakon hamunangami. Asa sudah nang kaparopuat di tongani huriam hakabi pirau mangunon. Manugu-nugu masih beta-betaan rap dohot akamata nabi. Lambar pabainan di tonga-tonga di huria.
Pasu-pasu sudi akka pengurus ni parapuat di Huriamon. Mulai sa Dewan Koinoniana SPH. Naopat punguan Naomi Parari Kamis Sola Gracia Gloria. Nang nasida pe Tuhan. Di bagasan hasadaw ni roha. Mangulahon akaulan nauli di tonga-tonga ni Huriam. Do akabarita na sohata. Do akabarita na sotutu. Gariada gabi parbarita na tutusi tutunang nasida. Lumubi mamaritahod dengan di basam. Ditonga ni keluarga. Ditonga ni masyarakat. Nang ditonga ni Huriape. Ali Tuhan. Apu 5 salut pinoparni dongan nami evangelis Marsius Yahan. Nang zumulu menadikon hasyanganon. Asa tarapul rohana sida. Marhite-hite hahehom musadarion. Manungguli rohana sida. Pabuana sohamatean ujung nilakkanami di Portibion. Alay hamonangat dohot hahehom mido. Padang si tujuan nami lububi akan aborseya diho. Homa Tuhan mga peho tangamu nang tua kadungan nami na marsahit rus disiaturi nyonya sinabila burun nababan manipan si marmata Riana si barani beramos tambunan dohot akan atongod dirawat di jebu asa sadariope Homa manopo nasida di poduban nasida bi. Asa tu hirasna pamatanga lububi todina. Zala setoktong pasahaton nguluna dirina tutangammu nabadiai. Marhite Yesus Kristus nang hehei. Huso bahok kami ma tangiyang pangiduan nami. Amin. Tapuji matu hatta marede maita.
Pian itu hata, nunga tazalo hata itu hata, nama nugihon hita marlas niroha mida hatu autai. Na pinatupan itu hadde bata, di bagasan anak na Yesus Kristus si palua hita. Nunga di palua hita siya dosa dohot hamatian na zorbuti. Jala di patau hita kami parzabar, di hangoluan na sora sudah. Tadalas nirohata dohot hamauliateo nirohata di pakukop nai. Naing malam sumurung hita di ulaw ni tuhatai. Sayradot mahita lau mangula tutuhata. Ay di boto hamudo. Dang magopo haluzau muna di bagasan Tuhani. Ali di batama namin na di banua gijang, horo haroroan di saluhut si lehun-lehun na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harazau muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami jala parasiroha. Mauliate marohanami jala pujon nami ho. Alam naung ditubuh ko hami pedua halihon sian gudang ni asini roham. Masuk tu pakirimun na mangulu marhite-hite haheheon ni Yesus Kristus Tuhan nami. Nung ngagabi si palua jala si pangulu anak mi di hami. Jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si ihutonon nami. Marlas ni roha dohami nuaing marningot hahehion nai. Nunga talu sibulis, talu hamatean, talu banuatoru. Dang mabiar behami mida hamatea doh sorop nai. Ay nunga monang Tuhan nami ulu balang nagugui. Ibana do manugio kami siyan hamatea tuhaheheon sugut. Alani ubain hupangido hami saya si maroham patugu maha porsyon nami maniok barita na ulii. Asaw nang ganggu rohanami di nahubulut kami hamateani.
Sai sungguh lima rohanami, rohani dongan nami, asarap hehe hami sian perrohaun na buruki. Asalam terulahon hami parange na baru. Sai pasu-pasu mahuriam do perbarita nauli. Nama maritahon haheheon ni Tuhan nami. Asalam tersunggul akana pidim marroha. Jala hehe sia dosa na sidabi. Sai papos marohanami makkaporsiai. Nang mardami jala mardumu hami tuho. Ala pardengganan na pinatupan ni anak mi. Sai pasabam jala pamalum rohanami. Toppa rohanayas. Dohotol dinamarsihohot di bagasak kami. Asa terhazong zokok kami. Naung pitor hami ala ni hati goran na pinatupan ni Tuhan Yesus. Sai sungguh lima pakirimon na mangulu di hami. Asa tarapul rohanami marningot akadongan nami nang zumulu ni alakmu. Jala asa tarapul rohanami manau si taono di hasianganon. Saya puli akan namatean na dangol na pugus na somarina akan nama balu dohot akan nama lungun tuban wagijang marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Tuhan nami. Alia manami na di ban wagijang sai pinarbadia magwarmo, sai Roma harajaumu, sai saut ma lomo ni roham di ban watongaon songon na di ban wagijang. Lehom matohami sedarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu panguzunan, palua mahami sian pangagong. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaor homa damena tutod